Mejuah-juah man kam kerina Moria si kelengi Tuhan, Moria tengah-tengah runggun GBKP Simpang Selayang. Mari silakoken PA paksa enda, e maka bas kita menakenca rende kita sipuji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 175, 1 ras 2. Bage pedah Tuhan si keleng-kelengen, ersada ukur tetaplah si sampat-sampaten. Tuhu mehuli ka itutus ateta, mejikat ndahi-dahinna bage isuruhna. Mari ras kita ertoto. Terpuji Kam Tuhan i bas ingan si meganjangna. Keleng atendu arah Jesus Kristus penebus kami, enggo mbebasken kami i bas kuasa dosa nari. Janah sura-surandu kami jine maba pembebasen. Bagem katandu si seh man kami bas wari enda. Ngajari kami tole, lako i bas kami enggo nggeluh bas kebebasen e, kami jine pe banci jadi pembebas man kalak si deban. Terpuji Kam, arah ende-enden pujin kami, reh ngasupna kami ndalanken katandu, arah oraten PA Moria bas paksa enda si seh man kami anak-anakndu. Reh kami i bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Mari ras kita ngoge Kata Dibata i bas Jeremia bindu 34 ayat 8 seh ayat 11. Nina bagenda Kata Dibata tersurat. Penipun man budak-budak. Raja Sedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadanen mbebasken budak-budakna kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras peminpin-peminpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e, tapi dungna erkusur ka ukurna, ibuatna ka budak e, jenari ipaksana gelah jadi budak ka. Seh i jenda pengogen Pustaka Si Badia man banta, tema PA Moria paksa enda, kebebasen si mbebasken. Lit dua tujunna gelah Moria si pemena, meteh maka perentah Dibata guna mbebasken kalak si tertaban. Si peduaken ertekad jadi pembebas man kalak si deban. Janah PA Moria sekalenda ihubungken ras peringeten 75 tahun HUT kemerdekaan negaranta. Merdeka! Paksa enda suasana i tengah-tengah negaranta, tengah-tengah bangsanta. Amin gia lit denga pandemi Covid-19, e me suasana menjelang HUT kemerdekaanta. I ja enda kari si peringeti i bas wari Senin tanggal 17 Agustus enda. Janah e sada peristiwa si mahanca bangsanta enggo merdeka, enggo bebas i bas kuasa penjajah nari. E maka senturut ras temanta, kebebasen si mbebasken. Bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kai kin ertina bebas? Lit piga-piga erti nina. Si pertama, lepas sama sekali dalam arti tidak terhalang, tidak terganggu, sehingga dapat bergerak, berbicara, berbuat, dan seterusnya. Si peduaken, lepas dari yaitu tuntutan, kewajiban, perasaan takut, dan sebagainya. Si peteluken, tidak terikat atau terbatas oleh aturan-aturan, dan sebagainya. Seterusnya nina, tidak dikenakan dalam hal pajak, hukuman, dan lain-lain. E maka si pelimaken, merdeka dalam arti tidak dijajah, tidak diperintah oleh negara atau kekuasaan lainnya. Sedangkan bebasken ertina si pemena, melepaskan dari ikatan, tuntutan, tekanan, hukuman, kekuasaan, dan lain-lain. Memberi keleluasaan untuk bergerak, berkata, berbuat, dan lain-lain. Si peteluken nina, bebasken ertina, memerdekakan, melepaskan dari kekuasaan orang lain, pihak lain, atau dari bangsa asing. Jadi, tema PA Moria paksa enda nande kami Moria, mabai gelah bas kam enggo ibebasken e. Sube bas kuasa dosa nari, bage pe sebagai warga negara Indonesia enda. Kam pe jadi kalak si maba pembebasen, si membebasken kalak si deban i tengah-tengah geluhna. Janah bas kita maba pembebasen e, ula kal sempat bagi si ilakoken Raja Sedekia, e me raja Juda paksa e, bage pe kalak Jerusalem, para tuan-tuan, pemimpin-pemimpin, pegawai-pegawai istana. I ja kalak enda e me kalak Heber, kalak Ibrani. Tapi seninana sesama orang Ibrani kalak Heber jine pe iperbudakna. Gelarna ngenca kalak enda ersenina, sebangsa, setanah air. Tapi seninana e pe iperbudakna. Itekanna, mahanca kalak enda la bebas i tengah-tengah geluhna. Janah paksa e konteksna, Jerusalem sanga ikepung tentera Babilon si pimpin Raja Nebukadnesar, bage pe tentera-tentera bas bangsa-bangsa si deban si lit i teruh kuasa Babil paksa e. Bas ketekanen e, bas sanga ia picet e, Dibata arah Nabi Jeremia nehken persinget. Maka, salah sada penyebab kam ngenanami si kerina erkiteken la kam patuh ndalanken perintahku, sada bagin e me, seninandu sebangsa pe iperbudakndu. E maka dungna sepakat kalak enda, janah banna sada perpadanen i adep-adepen Tuhan, maka ibebaskenna me senina-seninana kalak Heber si iperbudakna e. Ras payo enda ilaksanakenna. Tapi dungna nina, la ndekahsa, erkusur ukurna. Engkai rugi kapna. Rugi kapna mbebasken seninana e, sabap kai? Budak e dah kam, sitik kal datasen binatang. Budak e la banci geleh, e kal ngenca bedana ras binatang, binatang banci geleh. Adi budak e sangat sehat manfaatken gegehna, tenagana. Hakna la lit kai kal pe, lanai kap lit untungna, banci pelawes bage-bage saja. Bagem kira-kira. E maka melala kal untung datken pemimpin-pemimpin, tuan-tuan e. E maka rugi kapna sanga bebaskenna budak-budak e. E maka dungna i bas penggejapen rugi ndai nina, mulihi ka ipaksana senina-seninana kalak Heber e guna jadi budakna. E maka ningen kami ndai, ula bagi kalak enda. Dekahen kusurkenna, kena sangken kusurken ukurna. Ntisik ngenca bebaskenna, tapi dungna mulihi ka iperbudakna. Keberaten kalak enda sebab kai? La meriah ukurna adi seninana kalak Heber si ndube iperbudakna genduari enggo bebasken e, senang kapna nggeluh. Meriah kapna nggeluh. Rahin ia ncariken keperlunna guna dirina jine. Padahal sedekah enda sebagai budak, kerina si dahikenna guna tuanna. Jadi, lit sipat egois, e maka lit sipat sian ate bas kalak Jerusalem pemimpin-pemimpin e. E maka bagi ndai kataken, ia ntisik ngenca bebaskenna budakna e, tapi dungna mulihi ka iperbudakna. Moria si kelengi Tuhan. Pas peringeten 75 tahun kemerdekanta paksa enda, lit sada penungkunen. Kam nande kami Moria, ma enggo nge kam tuhu-tuhu bebas ntah merdeka? Engkai maka enda penting? Adi kita pe langa bo bebas, kita pe langa bo merdeka, mesera nge siakap maba pembebasen, maba kemerdekaan man kalak si deban. E maka erpalasken ogenta ndai, la kerina kal siorati bas kai kita bebas merdeka e, tapi piga-piga hal. Si pertama, ma enggo me kam nande kami Moria bebas i bas sipat egois? Engkai me kena penting? Ndai kataken kami, kalak Jerusalem, pemimpin-pemimpin kalak Juda, erkiteken egois ia, kepentingenna ngenca iukurkenna. Keberaten ia rugi kapna adi terus-menerus rasa lalap senina-senina kalak Heber e bebas sebagai budak. E maka mulihi perbudakna. Adi lit denga sipat egoista kam, e mesera kam nge siakap maba pembebasen man kalak si deban. E maka seterusna, kalak Jerusalem, pemimpin-pemimpin Juda ndai, lit bas ia cian ate. Cian ate. Sedap nari kap kalak ah. Adi enggo bebas ia, enggo merdeka ia, ntabeh kap nai atena, bage kira-kira. Maka mis iperbudakna mulihi. Biak cian e teh kam. Adi istilah si gundari nina, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. E kap biak cian. Adi lit denga biak si bage e teh kam, yakinlah, kalak si lit bage biakna mesera kal maba pembebasen, mesera kal memerdekaken kalak, sebab kai? La kal kapna meriah adi idahna kalak si deban ermeriah ukur. La kapna nggerak adi idahna kalak si deban senang geluhna. Bage pe bas dampar si debanna. Me enggo me kita bebas enda dari rasa takut, rasa khawatir tentang hal-hal si la perlu, khususna kerna kegeluhenta, kerna masa depanta. Engkai maka enda penting? Tentuna sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, tek kal kita pemeliharaan Tuhan alu kuasaNa si mbelin ngasup guna mpekena-kena kita. E mpegegehi kita tetap setia ngikutken Ia. Adi langa kita ngasup memerdekaken dirinta, perasanta, i bas rasa takut, rasa khawatir, maka tempa ban gegehi maka cukup. Ban pekeri kal tempa erdahin maka lit idatken. Payo perlu kita erdahin, perlu kita ncari, perlu kita berusaha. Tapi labo kerina kal tergegehi bas kegeluhen enda. Sabna kita rusaha rupaya ngenca, ngelitkenca arah pasu-pasuna Dibata kap. I bas kita enggo ngasup memerdekaken dirinta, ya, guna tetap ernalem erkiniteken man Dibata, em pe kari nande kami Moria. Kita ka banci maba pembebasen, kemerdekaan man kalak si deban. Umpamana bagenda ninta, "Tenang kam nak we. Tenang kam, tetaplah ukurndu, Dibata e, Dibata si erkuasa tuhu-tuhu. Aku enggo kunanami, la aku kecewa," ninta, bagem kira-kira. Moria si kelengi Tuhan, bagem arah PA-nta wari enda, ipengasup kita tetap ndalanken si ngena ate Tuhan. Bujur, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam Tuhan, arah kataNdu si enggo seh man kami bas paksa enda. Kam masu-masusa, Kam nampati kami i bas ndalankenca. Reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Sendehken persembahenta, bas kita nehkenca rende kita, Kitab Ende-endenta 181, siendeken ayat si pemena saja. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanna negu terus. Dame Surga lit bas aku, iuseken abangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari ras kita ertoto. Reh ka kami ertoto, perlebe ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas PA si enggo banci lakoken Moria paksa enda. Janah kataNdu si enggo seh man kami ngingetken maka kami enggo merdeka, enggo ibebaskenndu. IampaikenNdu pe tanggung jawab man kami guna maba pembebasen, benai tengah-tengah jabu, man Moria, bage pe nandangi sekelewet kami. Sampati, pegegehi kami, gelah sura-sura Tuhan si mehuli kerna kami e banci tetap idalanken kami. Nggejapken pasu-pasuNdu, endesken kami sada bagin pemereNdu si enggo lit bas kami sebagai persembahen pengataken bujur. Pasu-pasu Bapa, pabadiaken persembahen enda, gelah metunggung i adep-adepenNdu, banci pakeken pe jadi alat pelayanen, naksiken kuasaNdu arah tengah-tengah gereja Tuhan, khususna Moria GBKP. Sehken kami, pengarapen kami pe gelah Kam Tuhan tetap si masu-masu kerina Moria, gelah reh gegehna, reh ngasupna i bas ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam man bana sekalak-sekalak, sebagai nande i tengah-tengah jabu, nande ingantu, nande keluarga. Moria e mbelin kal ngaruhna, mbelin kal peranenna, mahanca seisi jabu nggeluh dame, tenang, mejuah-juah. Erkiteken nande si bijaksana, nande si pentar, banci ngaturken jabuna sentudu ras peratenNdu, o Tuhan. E maka sampati kerina Moria kami, gelah sebagai nande tengah-tengah jabu, mahanca kerina isi jabu pe ermeriah ukur ras ermalem ate. Pasu-pasu Kam kesehaten Moria kami, bage pe tetap perlengkapindu alu kuasaNdu, alu gegeh Tuhan si Mbelin, maka tanggung jawab si iampeken Kam ngasup ia ndalankenca. Moria kami si paksa genduari kurang serta kesehatenna, pasu-pasu Kam, pegegehi Kam, jayamNdu geluhna, gelah banci tambah tetap kesehatenna. Bage pe Moria si lanai kuh jabuna, Tuhan pegegehi ia tetap, maka banci tanggung jawab si iampekenNdu sebagai nande sekaligus bapa tengah-tengah jabuna, ia pe ngasup ndalankenca. Bage pe pengurus Moria sektor 1 se-19, tetap pasu-pasuNdu, tetap ajarindu, gelahna sebagai pengurus Moria bas tep-tep sektor, ia pe banci jadi usihen, jadi pendorong man kerina Moria bas tep-tep sektor, guna ertutusna ersembah man Tuhan, khususna i bas ngelakoken PA Moria i tengah-tengah jabuna. Pengurus Moria tengah-tengah runggun Simpang Salangi pe pasu-pasu Kam, gelah nande kami enda pe Tuhan ngasup tetap guna mbabai kerina pengurus Moria sektor 1 se-19, bage pe Moria tengah-tengah runggun Simpang Salangi enda, gelah tetap setia nembah man Tuhan. Berekenna usihen si mehuli uga arusna ncidahken nggeluh beribadah ersembah man bandu e. SerayanNdu sebagai seksi Moria tengah-tengah runggun enda pe, pasu-pasu Kam ia kerina, o Bapa, gelah sebagai nande Moria banci tetap mereken pergegeh, bage pe tetap njemba kerina pengurus Moria runggun sektor bage pe Moria bas runggun enda, alu bage program-program Moria amin gia lit pandemi COVID-19 banci tetap idalanken. Bagem Tuhan, pasu-pasuNdu kegeluhen kami kerina, bangsa ras negara kami, pemerintahen kami, pasu-pasuNdu, gelah banci reh ulina, reh majuna bangsa ras negara kami. Penanganen penyebaran COVID-19 pe, Tuhan tetap campur tangan, gelah arah kebijaken-kebijaken si ibuat pemerintahen kami meter ipengadi penyebaran virus corona e. Ngarap kami gelahna vaksin i bas rangka penyembuhen virus corona meter min idatken. Gelah alu bage Bapa, reh meterna virus enda itangani penyebarenna. Bapa si perkuah, endesken kami geluh kami gedang-gedang wari enda man bandu, Kam dage tetap ras kami, alemi pe kami bas kekurangen, salah ras dosa kami. Enda pengarapen kami, enda pertoton kami, isehken kami ku Kam, arah AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto. Mari ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, bas ingan kami rekamen enda, sangana kal gundari nusur abu Deleng Sinabun. Tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita.